Diferentes klase de mga perro ay participa na pet parade y blessings que conduci ayer tarde na Jardín Maria Clara Lobregat na Pasonanca. Incluido esta actividad na programa del Zamboanga Hermosa Festival 2016, que por cuantos años siya segunta hace el gobierno local. Uno del mga perro ay participa na actividad, el perro del alcaldesa Maria Isabel Climaco Salazar. First of all, ta rindi kita gracias con todo que participa, for particularmente si Father Andy Barcelo que hace el blessing con el diaton mga diferente mga pets taki in honor of Saint Francis of Assisi, who is the patroness of peace. And we would like to wish Zamboanga City Christians, Muslims, and Lumads ta desea kita paz y amistad por medio de este actividad donde diferente mga pets ya participa. Durante el programa, ya reconoce también el alcaldesa con el mga K9 del Coast Guard, ISAF, Search and Rescue y EOD Unit junto con di ila mga handlers. Asegun con el alcalde, ta ayuda este mga working dogs mantene el seguridad na syudad. Advocacia según de este programa amo para man promote también el anti-rabies campaign del gobierno local y el responsible pet ownership. Hindi lang kita tan advocate el anti-rabies program of the city, but most importantly is responsible pet ownership. But we also highlighted the SAF, el SAF, Special EOD Working Dog, together with the Coast Guard Special EOD Working Dog. And uno también sila tiene Search and Rescue Dog. So por causa de estos mga pets, mga working dogs, taadale sila protection con el diaton syudad, tapelya contra smuggling, contra drugs, as well as protection against bombs. Ya conduci con el actividad en coordinación na oficina del veterinario del ciudad. Asegun con el veterinario del ciudad, Dr. Mario Ariola, alegre ele kay tiene de este clase de programa donde tadali importancia con el mga perro. So every year taman celebrate kita es en este día gyud, Octubre 4, since this is also the St. Francis Day, no? Mucho klase, no? Tiene mga working dogs de Coast Guard, del Philippine National Police, el SAF. Y tiene también mga pet, el mga pet di mayor yung manhunto kanato naki. So el most common dog taki are a small breed of dogs. Durante el programa, ya nombra también con el top 3 most pet-friendly barangay, donde taman una el barrio de Tetuan, ta segunda el Tumaga y aka tres el Canelar. The search for the most pet-friendly barangay is the third year ya este año, no? And el diatun criteria is uno, one is they have organized el Dila Barangay Anti-Rabies Council. Number two, they also have activated el Dila animal catching team or barangay animal catchers. Kabar number three, sila el yaman na el most number of dog yaman vaccinate kasi el bakunada di aton del mga pero junto kanila na council. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.